Mae Cymru yn wlad ddwyieithog. Gwlad lle mae'r Gymraeg a'r Saesneg yn mwynhau statws swyddogol, a gwlad lle defnyddir y ddwy iaith mewn cymunedau a gweithleoedd ar draws Cymru gyfan. Mae tua un o bob pump o bobl Cymru yn medru siarad Cymraeg, ac mae mwyafrif llethol y boblogaeth yn ymfalchio'n ddi, ac am ei gweld yn tyfu a phynnu. Gweledigaeth Llywodraeth Cymru i gweld y nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg yng Nghymru yn codi o'r 600,000 presennol i filiwn o siaradwyr erbyn 2050. Mae ganddi strategaeth genedlaethol Cymraeg 2050 er mwyn gwireddu hynny. Dangosodd arolwg diweddar y byddai 6 o bob 10 o bobl Cymru nad sy'n siarad Cymraeg yn hoffi ei siarad. Dydy hi ddim syndod felly bod mwy a mwy o bobl yn mynd ati i ddysgu Cymraeg. Mae Llywodraeth Cymru wedi cyflwyno rhaglen er mwyn helpu pobl i wneud hynny yn eu gwaith. Cymraeg Gwaith yw enw'r rhaglen, ac mae'n cynnig cyfle i chi a'ch staff i ddysgu Cymraeg yn y gweithle. Does dim cost uniongyrchol i chi chwaith. Mae'r cyrsiau'n cael eu hariannu'n llawn gan Llywodraeth Cymru. Mae'r gyfres yma o ffilmiau byr yn rhoi mwy o wybodaeth i chi am Cymraeg Gwaith. Mae'r ffilmiau eraill yn sôn mwy am sgiliau a lefelau iaith, y cyrsiau sydd ar gael i chi, manteision i gyflogwyr, ac fe glywn hefyd am y manteision i'r dysgwyr. Pe na rydych chi'n gwmni preifat, yn gorff gwirfoddol neu sefydliad cyhoeddus, mae buddsoddi mewn pobl wastad yn dwyn ffrwyth. Felly hefyd gyda'r Gymraeg, ceir manteision o ran ansawdd eich gwasanaeth a'ch gallu i ateb gofynion eich cwsmeriaid. Ceir manteision o ran delwedd a'ch gallu i gyfathrebu'n effeithiol â phobl Cymru. Mae'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol yma i'ch helpu. Gallwn gynnig gwybodaeth, cyngor ac arweiniad i chi ar sut orau i fynd ati i ddysgu Cymraeg yn y gwaith drwy gyfrwng ein cynllun Cymraeg Gwaith. Cysylltwch â'r Ganolfan heddiw i gofrestru eich cwmni neu'ch sefydliad a Cymraeg Gwaith. Ewch amdani. Ewch amdani. Ewch amdani. Ewch amdani.